Madam, Mesie, bonswar. Bienveni dan laktialite sa mardi la. Enn avertisman siklonn klas 3 an viger lor Moris depi 4 er tanto azordi. Siklonn Batsirai pe kontigne raprose, li reprezant enn menas direk pou nou lil. Ivan Collendavelloo, so eleksion finn konfirme pou dernie eleksion zeneral. Lexersis recount ek anons rezilta finn fer azordi. Premie Minis finn felisit lider ML, li dir ki so gouvernman finn touzour respekte demokrasi, bann institision ek verdik popilasion pou dernie eleksion zeneral, kontrerman a lopozision. 1 fevriye mark komemorasion abolision esklavaz, seremoni depo zerb finn fer dan lemonn. Malgre enn seremoni sinp ek sob, Premie Minis dir ki li ena enn gran linportans, se enn devwar memwar an omaz bann esklav. E deor, prezantasion bidze dan Lenn pe koz lor taksasion bann kriptomone a 30 poursan. Enn avertisman siklonn klas 3 an viger lor Moris. Enn avertisman siklonn klas 3 an viger lor Moris. A 4 er tanto, siklonn tropikal Batsirai ti santre a anviron 410 kilomet nor-est Moris. Li pe deplas dan enn direksion ant sid-wes ek lwes-sid-wes a enn vites anviron 15 kilomet er. Lor sa trazektwar la, siklonn Batsirai pe raprose avek Moris. Li reprezant enn menas direk pou lil. Pe atann apartir zordi aswar pou gagn gro lapli ek divan ziska 120 kilomet er. National Operations Command finn aktiv nivo 2 depi 8 er gramatin. Bann servis dirzans pre pou intervenir kan bizin. Nou ekout direkter stasion meteo Prem Goolop ek Parmanand Badoo, OIC SMF ek NDRRMC. Zot finn interviewe par Urvashi Bikaribanjan. Pe deplas dan enn direksion ant le sid-wes e le wes-sid-wes. Mintnan, amezir ki sa siklonn la pou apros Moris, efektivman, li pou aport tou sa move tan ki asosie avek li la. Me seki interesan avek Batsirai, se ke li enn siklonn de peti diamet. Savedir sa gro labriz, ou bann van extrem e bann letan extrem, li konsantre dan enn reyon de anviron 30 kilomet. E amezir ke le sistem pe deplas lor sa trazektwar ki nou trouve la, setadir ant lwes-sid-wes e le sid-wes, tou sa bann niaz dan le sid la pou vinn lor Moris. Aprezan, nou pe deza gagn bann rafal de lord de 80, 90 kilomet par er, e gradielman, sa bann rafal la pou ogmante, li pou vinn 100 kilomet par er, e ziska demin matin, li kapav ariv ziska 120 kilomet par er, setadir kondision de enn kriter pou kondision siklonik. Nou gagn apepre 15 reket ziska ler. Laplipar ladan, li pe konsern bann fallen branches, bann fallen trees. Nou ena pou dir ki ena bann rezion ki a gro risk de flooding. Ena Tit Akout avek ena Vale Pito ki bann landslide prone areas. Nou fini donn zot warning, donn zot warning stage. Nou pe swiv sa de pre avek Geotechnical Unit. Si ena pou evakie bann la, nou pou evakie. E taler dan zournal televize 19 er 30 lor MBC, direkter stasion meteo Vacoas, Prem Goolop, pou an live lor plato JT. Li pou explik an detay evolision siklonn Batsirai. An sa 1 fevriye la, finn fer lexersis recount biltin de vot pou sirkonskripsion nimero 19 Stanley Rose-Hill. Premie Minis Pravind Jugnauth finn felisit Ivan Collendavelloo, lekel so eleksion finn konfirme azordi. Pravind Jugnauth dir ki so gouvernman finn touzour respekte demokrasi, bann institision ek verdik popilasion pou dernie eleksion zeneral, kontrerman a lopozision ki li dir zot bann move perdan. Nou ekout deklarasion Premie Minis o mikro Kavin Tapessar. Toudabor, les mo refelisit kamarad Ivan pou enn lot viktwar azordi. Lopozision ti konteste so eleksion e ti dimann enn recount. Lakour finn ordonn enn recount ki finn dayer organize e fer azordi par lakour, e lakour finn konfirm eleksion de Ivan Collendavelloo. Ankor enn fwa, nou finn montre kouma enn gouvernman ki nou respekte lademokrasi, ki nou respekte bann institision, e sirtou ki nou aksepte verdik lepep. Kontrerman a enn lopozision ki enn move perdan, ki pa aksepte ladefet e ki pe gat limaz nou pei avek zot bann mansonz ek zot bann demagozi. Zot finn montre ki zot pena respe pou nanye dan sa pei la e zot zis swaf de pouvwar. Me antouka, nou, kom enn parti, enn lalians ki finn ranport le dernie eleksion zeneral, e kot nou'nn, biensir, partisipe an respektan tou lalwa, an respektan tou bann regleman, li demontre ankor enn fwa ki vwala, seki finn proklame deza alepok kom rezilta, inn vinn konfirme ankor enn fwa zordi. Alor, mo termine pou ankor enn fwa felisit mo kamarad Ivan pou sa gran viktwar la. Anefe, kandida Mouvman Liberater Ivan Collendavelloo finn eli an trwaziem pozision avek enn lekar 80 vot devan kandidat MMM Jenny Adebiro. Returning Officer Kevin Mourgen finn proklam rezilta zordi tanto dan lekol Notre-Dame de Victoire RCA dan Rose-Hill. Lider ML finn gagn 8945 vot, alor ki Jenny Adebiro finn li gagn 8865. Dan enn deklarasion a lapres, Ivan Collendavelloo finn dir ki travay li kontigne o nivo lalians gouvernmantal pou bienet bann sitwayin. Nitusha Dia. Inpe avan 2h30 tanto, Returning Officer finn ariv lekol Notre-Dame de Victoire, finn proklam bann rezilta avan 3h tanto. On third position is Mr. Ivan Leslie Collendavelloo, 8900. Nou salie le gran koudmin ki nou bann kamarad MSM finn donn ML dan sa recount la. Bann kamarad MSM ti prezan dan le recount, dan lekol. E, biensir, mo salie le Premie Minis, ar ki mo fek koze e ki finn tenir okouran, mo finn tenir li okouran de tou bann letap de sa recount la. Nepli kapav konteste eleksion e zot pou remarke ki tou petision ki finn ekoute dan lakour, enn par enn, bannla inn perdi. Se enn ev de destabilizasion fet sirtou par Navin Ramgoolam, swivi par le lider di MMM. Mo demann li aret nek swiv Ramgoolam par tou sa ki li dir, li al rant dan piez. Plizier manm gouvernman finn fer deplasman pou asiste a proklamasion bann rezilta. Rezilta ki nou ti kone an 2019, li'nn reafirme apre enn dekont par bann ofisie de lakour. Se enn demokrasi, ou kontan, pa kontan. Se enn demokrasi kot tou bann dimoun ena bann aveni legal. Rezilta azordi, se enn bel exanp de la demokrasi ki a lev. Antan ki partner de Lalians Morisien, sa fer nou extreman plezir azordi ki nou finn gagn le bon rezilta azordi. Zot ti anvi met dout lor latet dimoun, zot ti anvi met dout, e la, inn eklersi sa dout la. Sa dout la inn eklersi dan lapopilasion morisien, li bien inportan. Dan lalians gouvernmantal, kouma nou dir, nou kontigne travay pou le bien-être du pays. 80 vot separ de kandida apre sa rekontaz la. Ivan Collendavelloo finn gagn 8945 vwa, kandidat MMM Jenny Adebiro finn gagn 8865 vwa. E pli boner gramatin, recount bann biltin de vot pou dernie eleksion zeneral finn fer dan kolez JMD Attia dan Port-Louis. Bann bwat ti rant laba ver 8h25 gramatin sou enn gran eskort lapolis. Recount ki ti sipervize par Acting Master and Registrar Wendy Rangan finn demare 10h30 e li'nn termine 2h tanto. Migan Bonapanaiken. Premie letap sa lazourne la finn koumanse boner gramatin dan kartie zeneral SMF dan Vacoas. Acting Master and Registrar Wendy Rangan finn al pran bann bwat ki kontenir bann biltin vot pou dernie eleksion zeneral dan sirkonskripsion nimero 19 Stanley Rose-Hill. Sa lexersis la finn deroul an prezans de kandida, Ivan Collendavelloo ek Jenny Adebiro. Konvwa la finn answit pran direksion Port-Louis sou fort eskort polisier enn tipe avan 8h gramatin. Antretan, kot kolez GMD Atcha, kot recount bann vwa ti bizin fer, bann azan toulede kandida ti deza mobilize. 40 counting agents par kandida finn gagn akse dan lansint etablisman la apre enn kontrol lapolis. Kanta bann ofisie ki finn mobilize pou sa lexersis la, zot ti deza alinteryer. Ver 8h25, konvwa avek bann biltin de vot finn ariv dan sant depouyman. Dan kortez, ti ena de kandida, Ivan Collendavelloo ek Jenny Adebiro. Prezans osi prezidan Electoral Supervisory Commission, Youssouf Aboubaker, ek komiser elektoral, Irfan Rahman. Apre bann verifikasion par Acting Master and Registrar, bann biltin de vot klase an lo 100 finn transfere dan 20 counting rooms. Lexersis la finn koumans ver 10h30 pou fini enn tipe avan 2h tanto. Andeor kolez, bann manm parti Ivan Collendavelloo ti koumans rasanble, zot tou ti konfian kanta lisi sa recount la. Alafin sa nouvo kontaz la, kandidat MMM, Jenny Adebiro, finn kit lansint sant depouyman ek finn dir a lapres ki li pa ti pou al Rose Hill pou proklamasion ofisiel. Par rapor a sertin bann pwin ki nou'nn souleve pandan le recount e ki nou pa dakor, e donk, par prinsip, lefe ki nou konteste ankor enn fwa, be, mo pa trouv nou lekip pou desann a Rose Hill. Sorti bann counting agents Ivan Collendavelloo finn marke par bann aplodisman. Prinsipal konserne la, li, finn kit lakour kolez GMD Atcha pou al Rose Hill pou proklamasion ofisiel bann rezilta. Kouma ou kone, depi yer nou an alert siklonik. Selon previzion stasion meteo Vacoas, Batsirai pou pas a so pwin pli raprose nor-nor-wes lil mizourne demin. Enn lekip MBC ti dan lenor pei, dan Grand Baie, Pereybere ek Grand Gaube, pou fer enn konsta lor bann prekosion ki piblik pe pran pou fer fas a siklonn. Nou get reportaz Mantasha Gorou. Lor litoral nor, soley ti o randevou sa lapremidi la, malgre ki ti pe resantir bann rafal par moman. Dan Grand Baie, an pasan par Pereybere, Grand Gaube ek bann vilaz avwazinan, bann aktivite ti pe tourn o ralanti. Bann anbarkasion ti deza sekirize ek pe anvizaz enn warning klas 3, alor finn interonp bann aktivite notik depi zordi gramatin. Vwala, depi lematin la, nou la, nou tir bato, nou tir tou bann bato, parski la nou trouve letan la pe vinn pli ale, pe vinn pli for. Nou mem pran prekosion, nou fini tir li, nou profite, nou fer enn ti netwayaz lor bato la. Mwa, mo tour operater, mo vann bann excursion. La, letan inn konpletman afekte. Tou bann booking inn anile e tou bann bato inn fini al Port Louis. Apre inpe letan lesiel finn kouver ek finn gagn bann ti lapli, sertin dimoun finn profite pou fer bann provizion dernie minit. Nou bizin enn koutim sa, kouma siklonn tas de, nou fer roti, nou fer kari pwason, nou fer enn satini koko, e ki siklonn pou pas isi, be, se evidan ki nou bizin fer le neseser. Me touzour nou pran nou prekosion ki nou pe vinn fer enn bann provizion. Nou fini koumans aste delo, labouzi, biskwi, lakann, kone nou ena tou nou bann zafer, pa pou gagn problem. On va rester à l'abri à la maison. A sa stad la, pa pe vreman resanti lefe siklonn la, me pou ena enn deteriorasion letan dan sa parti lil la diran prosenn zer, kan siklonn la pou pas a so pwin le pli raprose a Grand Baie demin lazourne. E nou aprann dan enn kominike depi prezidans, seremoni remiz bann insign a bann dekore Repiblik pou lane 2021 previ sa merkredi 2 fevriye 2022 la dan State House Réduit, finn ranvwaye a enn lot dat an rezon move letan. An sa 1 fevriye la, nou pei pe komemor 187em laniverser abolision esklavaz. Akoz restriksion saniter ek osi move letan, seremoni pou rann omaz finn fer an sobriete dan lemonn gramatin. Premie Minis Pravind Jugnauth ek lezot personalite finn pran par dan seremoni depo zerb devan moniman Larout dez Esklav. Sef gouvernman dir ki sa seremoni la, mem sinp ek sob, li ena enn gran linportans, se enn devwar memwar an omaz a bann esklav. Nou get reportaz a Jalila Asenali ek Claudette Geoffroy Gadevadou. Lemonn Braban, mazestie, mem anvlope dan enn epe brouyar an sa 1 fevriye la. Sa montagn la sinboliz rezistans a lesklavaz, konba bann esklav pou laliberte. Sa lane la, akoz sitiasion saniter, me sirtou prezans siklonn Batsirai dan rezion, sa seremoni komemorasion la finn fer an tout sinplisite. Se Premie Minis Pravind Jugnauth ki finn rekeyir li an premie devan moniman de la Route des Esclaves. Sa seremoni la, mem si li sinp, li ena enn gran linportans, selon sef gouvernman. Pravind Jugnauth dir ki nou bizin toultan rapel bann esklav. Touzour avek boukou lemosion ki nou vinn la. E sirtou pa lakoz ki nou fer zis de po de zerb zordi, ki li diminie lapasion ki nou ena pou nou retrouv nou isi, a Le Morne, e pa kapav ena enn meyer landrwa kouma Le Morne kom enn sinbol pou ki nou vinn rann omaz a tou bann viktim de lesklavaz. Mo krwar tou dimoun, nou bizin fer enn manier rapel listwar nou pei, nou bizin konn listwar nou pei, e se enn moman vreman tre, tre sonb de listwar nou pei ki nou bizin zame nou bliye. E se pou sa ki gouvernman inn pran plizier linisiativ, don la konstriksion de enn mize an plin er a Trou Cheni, pou nou fer dimoun kone, pou zot kapav trouve dan ki sirkonstans bann esklav ti pe viv, dan ki manier, dan ki kalite lanvironnman bann esklav ti pe viv alepok. E le proze de konstriksion enn mize interkontinantal lesklavaz, li definitivman, li pou vinn aport ankor pli gran lekleraz lor sa peryod sonb ki nou pei finn kone. Donk, mo dir, ena boukou leson ki nou bizin tire de sa peryod la, e sirtou ki enn de bann leson ki fode zame ankor limanite konn de tel zorer. Se enn veritab krim kont limanite, e li pa zis listwar de Moris, li listwar di mond osi. Plizier lezot personalite finn osi depoz enn zerb devan moniman La Route des Esclaves, Deputy Prime Minister Steven Obeegadoo, Minis Avinash Teeluck, Minis Alan Ganoo, Lider lopozision Xavier-Luc Duval, Dwayenn kor diplomatik Rezina Ahmed, Prezidan Konsey Distrik Rivier Nwar Ludovic Labonte, Prezidant Vilaz Morne Marie-Jackie Montocchio, Prezidan Morne Heritage Trust Fund Jean-Claude Jans, Prezidan National Heritage Fund Vijay Anand Ramchurn, Prezidan Centre Culturel Nelson Mandela Oliver Thomas, Prezidan Mize Interkontinantal Lesklavaz Jean-Maxi Simonet, Prezidan Creole Speaking Union Profeser Arnaud Carpooran, ek reprezantan Asosiasion Sosiokiltirel Rastafari, Julien Christine. Alafin sa seremoni de depo de zerb la, Premie Minis finn osi zwenn bann dimoun ki ti prezan dan Le Morne. E apre seremoni depo zerb dan Le Morne, Premie Minis finn reponn a bann kestion lapres. Pravind Jugnauth dir ki finn respekte tou prosedir pandan dernie eleksion zeneral an 2019. Sef gouvernman dir osi ki li pe swiv sitiasion saniter dan Rodrig de pre e si bizin pou pran enn desizion lor teni eleksion rezional. Nou ekout Premie Minis. Nou pe swiv, evidaman, lasitiasion toulezour. Bon, erezman, siklonn, mo bizin dir, inn epargn Rodrig. La, sertennman, li malere ki, apre ki finn deklar eleksion, e nou finn trouv kanmem enn flanbe de bann ka de kontaminasion. Bon, nou pe swiv lasitiasion, nou met sertenn bann restriksion, e mo bizin dir, sa bann restriksion ki nou mete la, li bien, bien difisil pou fer enn kanpagn elektoral dan bann kondision parey. Alor, nou pe swiv, e mo pa le dir la, nou pankor ariv a enn desizion, nou pou, biensir, si ena kik desizion ki bizin pran dan lintere sirtou de lapopilasion, e sirtou an tenan kont de lasante piblik, evidaman, nou pou pran desizion ki bizin. Seki nou'nn viv, se pa zis Moris ki'nn viv sa sitiasion la, se lemonn inn viv sa sitiasion la. Kot finn ena lockdown, kot ena lekol finn ferme, kot bann zanfan finn bizin swiv bann kour online. Ena bann zanfan dan ena pei pa'nn reysi mem swiv kour. Right? Donk, nou bizin pa bliye sa bann sitiasion ki zame nou finn kone, nou finn viv. E biensir, nou bann zanfan zame finn viv sa kalite sitiasion la. Donk, gouvernman, nou pe fer tou, otan ki posib, pou nou esey fer enn manier ki nou bann zanfan kapav retourn a enn lavi pli normal, kapav al lekol. E la, nou dir lekol repran, pou plizier rezon, parski akoz nou fer enn nonb de vaksin, nou pe pli kapav kontrole, pou, anfin, pake plis rezon. Donk, epi apre, ena, biensir, lekol, nou le dir ki ena lexame, e tou bann lexame, ena lexame ki nou, nou pa fer isi, prepare par Cambridge, right? Donk, nou bizin an diskision avek Cambridge, nou bizin fer enn manier ki bann la osi dakor avek si zame, kan pe fer lexame, et cetera. Donk, li bien konplex, li bien konplike sa. E selman, nou le seki nou fer omie ki li dan lintere de bann zanfan. E se poukwa, par exanp, pou lexame, nou pe donn laposibilite pou bann zanfan ki anvi konpoz lexame dan lemwa ki vini, nou pe donn zot sa posibilite la, e legouvernman pou pey pou zot lexame. Me selman pou sertin ki santi ki zot bizin ankor letan, sa osi nou pe donn zot enn opsion. E sa osi, biensir, legouvernman pou pey pou zot lexame. Donk, mo panse li zis, li ekitab, e sirtou ki li donn loportinite a sak zanfan dapre so kapasite, seki li santi li, si li santi li, li'nn pare, li oule fer lexame le pli to, li fer li. E nou terminn sa biltin la avek setiem biltin meteo ki finn emet 19h10 azordi. Enn avertisman siklonn klas 3 touzour an viger lor Moris. Siklonn tropikal Batsirai pe deplas dan enn direksion sid-lwes ek lwes-sid-lwes a enn vites anviron 15 kilomet er. Siklonn Batsirai pe raprose avek Moris. Prosin biltin pou sorti 22h10. E se isi ki nou zournal termine. Madam, misie, mersi ou finn swiv li. Bonn sware.